Koia tēnei ko te rā tuarua o te whakataetae kapa haka Te Matatini o te Rā ki roto o Tūranganui a Kiwa. Ko te kapa tuatahi i tū ki te mura o te ahi i te ata nei, ko Manawa Mai Tawhiti nō Te Pāpakanui a Māui. Hei ākōkō ake nei tātou mātakitaki atu ai i tētahi kaupapa motuhake mō rātou. Heoi, i te tuatahi me mokowhiti atu anō tātou ināianei ki a Maiki Sherman kei te pā o Waiohika E tatari mai ana me ngā whakamārama o te wā, tēnā rā koe Maiki. Kia ora Scotty, kātahi anō tētahi o ngā kapa mōrehu nō tēnei takiwā tonu ka piki ki runga i te ātamira, ā, ko wai atu i te Hokowhitu a Tū. Nā, 14 anō ngā kapa ka tū ki te mura o te ahi i te rangi nei, kei a Rāpaera Tāwhai ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te rā. Muia ana te papa o Waiohika e te tangata mo te rā tuarua o te whakataetae kapa haka o Te Matatini o te Rā. Inā te kainākau o te marea ki te kapa haka, kahore kotiti mai tērā ahakoa te heke o te marangai i ētahi wā. Rere tonu ana te reo reka o te waiata. I tīmata te rā i tētahi kapa nō te uru o Te Pāpaka-a-Māui a Manawa Mai Tawhiti. Hoki mai ki Aotearoa ki te kapa o Manaia, he rōpū i hua mai i Rotorua. He rōpū hou a Muriwhenua nō te rohe o Te Tai Tokerau. Engari te āhua nei kua matatau kē ki tēnei whakataetae. I tua atu i te atamira kei te haka hoki te marea. Inā te uaua ki te tautoko i te rōpū. Ko wai taku rōpū i tēnei wā, kāre te tino mōhio, engari kei runga rā noa atu a Te Whānau Apanui. We're here to support Te Waka Huia! I'm supporting Te Waka Huia, Te Manuhuia me Te Waihirere Mahaki hard. Noho tonu atu ki Te Tai Tokerau, ki ngā toki o Whangarei, arā a Hātea. Hoki mai ki tētahi kapa e tino kainākautia ana e Te Tairāwhiti, arā nā uri o Paikea, a Whāngārā mai Tawhiti. Ki te pōhēhē te tangata he haramai noa iho ki te mātaki kapa haka, e he, me whakarite anō i te tuatahi. Tēnā me te kai, kaua e wareware te kai. Hei āpōpō te puna whakamutunga, kātahi ka whakaīngoatia nā kapa i uru ki ngā whiringa toa a te Rātapu. Nā Paratawhai te karere.